tambores. El encuentro de los artistas. Y esos tambores suenan sabroso. Encontré una chica muy lucida, un día cantaba bailando en la discoteca. Me le acerqué y le dije hola guapa, y como lobo sobre ella me lancé. Me la llevé a platicar al oscurito, pues ese mango yo me lo quería comer. De sus encantos me despaché solito, pero qué susto al final yo me llevé. Me dijo, vaya por Raquel, y pensé, será esa abuela. Le agarré y lo comprobé, me paré. Amigos, no me la acababa, porque los perros contra Betty yo le eché. Hasta mi novia supo de mi regada, solo por eso me dejó de querer. Me dijo, se llamó Raquel, y pensé, será esa abuela. Y que le agarro, y lo comprobé, y tenía aquellito, y me eché a correr. Que siga la cumbia, el encuentro de los artistas.
tu retrato me hizo recordar esas cosas tan bonitas. De pronto me daba una pena al no tenerte cerca, pues ya te había marchado. Mirando en la noche tu retrato me hizo recordar esas cosas tan bonitas. De pronto me daba una pena al no tenerte cerca, pues ya te había marchado. Quisiera que volvieras pronto y no dejarte nunca más, pero eso ya es imposible. Tú te has marchado y no volverás. Quisiera que volvieras pronto y no dejarte nunca más, pero eso ya es imposible. Tú te has marchado y no volverás. Encuentro de los artistas FB Producciones con sabor. Qué bonita se oye esta cumbia buena. Báilela en mi tierra y prenda la vela. Báilela en mi tierra y prenda la vela. Bailemos la cumbia, esta cumbia buena. Bailemos la cumbia, esta cumbia buena. Me siento muy contento de estar contento y sigo contento. Que les vaya bien, no te extrañaré, quédate con él. Que te vaya bien, que les vaya bien, que les vaya bien. Tú eres maliciosa, ya no lloraré, aunque yo te extrañe,
con mucho cariño. Me siento además muy contento de hacer este tipo de música para toda la gente linda, seguidora de la cumbia. Desde México, con sabor. Disfrutando.
con mucho cariño desde México. Sabroso, el del encuentro de los artistas. El encuentro de los artistas. También una disculpa, mucha gente se quedó ya afuera, ya no alcanzó el lugar. Una disculpa a toda la gente. Luego hacemos otro show más. En diciembre volvemos, ¿eh? Fue mucho mejor de lo que pensábamos. Fue muy familiar. Ornelas también, se dio muy bien a la gente. Muy buena persona y músico también, músico de orquesta. El momento que salió a caminar entre la gente y todo eso estuvo buenísimo. Estamos re contentos, la verdad que no me imaginé que iba a ser así tampoco. Estoy bien. Y fácil, la verdad que eso fue lo que más me sorprendió, ¿no? Él como persona. Y compartimos pizza, alguna cerveza, sí, la persona. Y algún whisky también hemos tomado. Las expectativas fueron totalmente colmadas, superadas, ¿no? Superadas, ¿sí? Fue algo genial, la verdad que fue una experiencia muy buena. Estar como músico de ese lado es algo increíble, la verdad que bueno, siempre soy su productor y manager, pero esta vez la pasé de 10 con toda la banda y con todo el grupo. 4 o 5 horas de grabación y volver a repetir la toma y volver a repetir la toma. La gente se la rebancó y disfrutaba cada momento más y más. Fue una locura lo que se vio ese día, la gente la verdad que se portó de 10. Una experiencia inolvidable lo que vivimos acá en la pizzería Las Rejas con Luis Ornella. Y esto es el encuentro de los artistas. Es algo que pasó y va a seguir pasando. Gracias, gente. Che, loco, ¿no sabes dónde puedo comprar una cerveza? Y no sé, loco, pero si la llegás a rescatar esta pala.